Ou te fiafia lava Samoa lou atunuu pele ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. I lenei foi taeao liugalua Samoa e o le ta mafutaga aemaise o le polokalame faifaipea a la outou auauna lenei. Papalii ma motugaafa faatamapaua ae le polago. Ua taunuu le ta faigamalaga Samoa e le atunuu pele a i le faaiuga o lenei vaiaso sa aemaise foi o tiute ma galuega sa fitaituga ai ia le paia o Samoa potopoto, le sailiga malo a Samoa aua lava le manuia i le tino, tausiga o aiga ma fanau, nuu ma afioaga aemaise o le talalelei a le Atua. Faamalo le galulue, faamalo le tauatai Samoa. Ae i lenei taeao liugalua Samoa le atunuu pele, afifio maia. Maliu mai oe Samoa le atunuu e pele ia Papalii. A i Maota nei se i o tatou fale, se i molimoli atu se motugaafa aemaise foi o se lagona tuumumusu i le tapuaiga i Pulotu, ia aua lava lau tapuai faafogafoga. Aua lau sila maimoa Samoa e, i le ta polokalame faifaipea, ia foi le viiga i le Atua o Sapaota. Aua ua ia taitai mai le ola faatauaa o la outou auauna, aemaise le soifua folau o oe Samoa i lenei taeao liugalua, lea ua mafai ai ona tatou toe fale, ua mafai ai ona e silasila mai ma e maimoa mai i le ta polokalame e pei ona masani ai, ae talatalanoa atu Papalii i le auaunaga, le tautuaga i le upu ma le gagana o motugaafa e momoli atu ai se feau aua lava lau tapuai faafogafoga oe Samoa. Ua faiva ese lenei taeao i le lagona o Papalii i le tamapaua ae le polago. I le alafai mai o le paia ma le mamalu o Samoa, aemaise foi ua fanua e le Atua o Sapaota le auauna faatauvaa, a, i le oso ae o le la Samoa e, le matagofie o le agiagi mai o le ea, le savili, ua manavaina e oe Samoa ma le auauna faatauvaa. O lagona ia ma fua vaaia ia, tatou te ioe faatasi i ai, a, e le o tuulafoaiina le paia ma le mamalu o oe Samoa le atunuu pele, ia, e le Atua o Sapaota. Faatalofa i le ta atunuu, Samoa potopoto, mai lava i le tai samasama seia paia le fa o Saualii, ae a le tapuaiga i Pulotu. Paia i aiga ma latou tama, o tama foi ma aiga, aemaise le usoga a Tumua ma Pule Ituau ma Alataua o Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, i so o se fata faitaulaga amata mai lava i afioga i Peresetene o Taitai o Ekalesia, susuga i faafeagaiga tau i le lagi aemaise foi o susuga i faifeau, ae a afioga i patele ma tamaitai sa. Ua faamalo le folau. Malo le pale. E le faagaloina foi i lenei taeao Samoa e lou atunuu pele o ta uso i Sasae, Tutuila ma Manua, i le tapuaiga mai lava i ao māualuluga seia oo lava i se aupito itiiti o le autinifu aemaise o taitai o le faigamalo ia Tutuila ma Manua. Ua malo le folau manuia. Malo le pale, malo le tauatai. Ua atoa Samoa. I lenei taeao liugalua Samoa e lou atunuu pele ua e tagai ane i tulaga e pei ona i ai le autū o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Fai mai ia. Ua faamalieina le tapuaiga i Pulotu. Ua faamalieina le tapuaiga i Pulotu. A o tua atu o lea faamalieina le tapuaiga i Pulotu Samoa e a, ua momoli mai ai ma faamanuiaga o le Kerisimasi aua le paia o Samoa potopoto. Ua le gata i le tapuaiga i fanua, ae o so o se matavao o le lalolagi nei Samoa e lele ua nopiai ai, alalatai ai, saili malo ai le Samoa tauatiae, ae a Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Viia, viia, viia le Atua o Sapaota. I lenei tausaga Samoa e ma le ta faigamalaga e maeu le agalelei o le Atua. Mai lava i le amataga o lenei tausaga aemaise o tulaga na vesia ai le soifua folau o Samoa i le matautia o faamai na aafia ai lo outou paia ma lo outou mamalu aemaise foi o Papalii ma lona aiga. Ae le i tuua ai le taumulimuli o le alofa o le Atua. I ia faamai i Samoa e pei ona i ai le Koviti-19, na faapena ona lamatia ai le soifua ma le ola. Ae fai mai na tofotofoina ai le faatuatua o le tagata ua ia te ia le finagalo o le Atua. Ua le gata i le paia o Samoa potopoto ae na oo lava i taitai o ta faigamalo Samoa e na matuai luitauina, fesiligia po o fea o i ai le faatuatuaga. Ae na aumai e le Atua le laolao. Na tuumumusu Ieova i o tatou taitai, aemaise o oe ma a'u lenei le Samoa, a ea i luga o outou ao ma lou ulu. O mea vaaia i le soifuaga nei, i faafitauli o faamai ma so o se mea, a e tupu tele ai le faatuatua o le tagata kerisiano. Ioe. I lenei tausaga Samoa e ma tulaga e pei ona i ai ia le ta faigamalo aemaise lava i tulaga e pei ona tatou patipatia ai le matagofie o le finagalo o le Atua na foai mai ia te oe ma au. Ae a le faamanatuina o le 60 tausaga o le Malo Tutoatasi o tatou tagata? Le tofi o oe ma le tofi o Papalii mai le Atua o Sapaota, a o Samoa o le ta atunuu ua faavae i le Atua. Ua soo le lalolagi i le agaga o le fiafia ma le agaga o le faafetai. Na savavali ai Taitai o le ta atunuu i le faigamalo ua e filifilia Samoa i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, se i militino, feofoofotai, fevaaiai, fefusiai, fesogiai i le agaga o le faafetai ma le faamalo. Ua tau lau o faamoemoega. Ua taunuu nisi o moemitiga i lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu, aemaise foi le auvaa, lona auvaa i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ae a la tapuaiga i Lana Afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo. Na momoli le upu faafetai o le faagaeetia i le paia o Samoa potopoto i fafo mai o Samoa, ua tu ai le faila. Ua atoa ai tino o le tama. Ua tumalo ai le faigamalo ua filifilia e Samoa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o i latou e latou te uliina le sa folau o Samoa i lenei Paeaiga 17. Ua atoa Samoa ina ua feiloai taitai o ta atunuu. Ua le gata i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le Aiga Kapeneta, le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, ae a lana Afioga i le Alii Kovana o le Malo o Amerika Samoa, Tutuila ma Manua, ma lona foi faigamalo ma taitai o lea foi itu o le Pelē Samoa, ua atoa Samoa. Ua le gata la i ta faigamalo ua filifilia Samoa, ae na maitauina ma faamaumauina foi tulaga e pei ona tulai ai le susuga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le HRPP se i malaga mai, feiloai, fefusiai, feopotai ma le paia ma le mamalu o Samoa ua le gata i totonu o Aotearoa nei, Ausetalia ma isi vaega o le lalolagi, ia i latou sa faapena foi ona lagolagoina pea ma tumau pea lo latou lagolagosua i le Vaega Faaupufai ua agaia le ta faigamalo, fai mai o le vaega latou te puipuia le aiatatau o tagata. O le matagofie lea, o le vaavaai lea a le tapuaiga i Pulotu Samoa. Na lologo ai Papalii ina ia faapea ona momoli atu ai le agaga o le faamalo, le agaga o le faafetai i taitai o le ta atunuu, ua le gata i taitai faale-Malo, a, ae a taitai o Ekalesia. Paia i le aiga Sa Levi, tulaga e pei ona motusia ai mafutaga ma fonotaga a Ekalesia, ona o tulaga e pei ona i ai le faamai i lena tausaga na se i mavae atu ma tua atu Samoa ai, ae ua avea le tausaga 2022, a ua mafai ona toe faataunuuina ai le anoanoai, le tele o polokalame faifaipea a lea Ekalesia ma lea Ekalesia Kerisiano o le tatou. Ua malie o, ua malie sao le tapuaiga i Pulotu. O le tautinoga lea. I le tele ma le anoanoai Samoa e o tulaga, a ua vaaia ai le agalelei faifaipea o le Atua o Sapaota. Samoa le atunuu pele. Ua o tatou patipatia taleni a tama fanau o le ta atunuu. Ua le gata i so o se tuaiga taaloga. Na faapena ona taumafai i ai tama fanau o Samoa, aua lava se ai o oe Samoa ma le tapuaiga. Ae a le tapuaiga i Pulotu? Na patipatia. Ua le gata i taulelea ma le malosi o le nuu i tulaga tau taaloga e oo lava i tausala o le ta atunuu. Na o latou saili ma faatino taleni ua totofi ai i latou, tasi a le manulauti o latou lagona. Ia i ai se ai o le tapuaiga a Samoa. O se tausaga o le a le mafai ona faagaloina, le 2022 Samoa. Amata mai lava i le ausiisii ua mea mamafa. Ua sapo ua e sapaia Samoa e le maualuga O tulaga sa faapena ona oo i ai le taumafai a alo ma fanau o le ta atunuu. Momoli ai le agaga o le faafetai. Ona ua tumatie Samoa i ia foi taaloga, ua le gata i le Pasefika, o le taupulega, ae o le matamata atu a le lalolagi. Ua e silafia le mea ua tupu Samoa ai. Ua soo le lalolagi atoa. Ua alalaga, ua latou faatino i so o se gagana ma so o se lanu. Lea, le haka le tatoa Samoa. Le toa Samoa e ma le lakapiliki aemaise o le taamilosaga o le ipu o le lalolagi Samoa e, o le upu tautino. Fai mai o le maa sa tuulafoaiina, sa le amana'iaina, sa le ano i ai le ta faigamalo aemaise o le tapua'iga a Samoa. Ae ese le tula'i na tula'i mai ai le taumafaiga a alo ma fanau o le ta atunuu Samoa i le faatinoga o le taaloga, na oo lava i le sailiga o le siamupini o le ipu o le lalolagi. E ui ina malolo, ae o le upu tautino. O le upu e le tau one ai, o le alaga ma le tufono. Ua siamupini ma manumalo le toa Samoa i le taumafaiga a alo ma fanau o le ta atunuu i fatu ma loto. Ua le gata iā Samoa potopoto o le Vasa Pasefika, o le lalolagi atoa. Ua faatumauina i o latou fatu. Samoa ma lona talaaga, se atunuu itiiti, ae ua silasila agai ai i luga le lalolagi atoa ona o lana taaloga aemaise o le lakapiliki. Le ta manu Samoa 15, faafetai. Faafetai i tulaga e pei ona faatino ai foi e tama fanau o le ta atunuu i tulaga o le taaloga e pei ona malaga mai ai i fafo. Ua sapo e Samoa faamanuiaga. Ae a le ta manu Samoa fitu Samoa ai? Na faaiu i ai tulaga o tausinioga i taaloga i lenei tausaga ua o latou sii le ipu o le manumalo i le vae i Afelika i Saute. Na tuualaga ai le susuga i le alii faiaoga le Afioga ia Muliagatele Brian Lima ma tama fanau o le ta atunuu. A, Samoa, o la matou meaalofa lenei i lau tapuaiga mo le Kerisimasi. Ua faaiuina ai tulaga e pei ona tausinio ai alo ma tama fanau o Samoa i so o se taaloga, ina ua faapena ona siamupini i latou i le vae o le taamilosaga fitu Samoa i Afelika i Saute. Fai mai ua patipati le tapuaiga taoto i Pulotu. Ua faamalieina le latou tapuaiga, sa o latou po ai le fala ma ula le iula. Talofa e! Ua momoli mai i mata o le savili Samoa e, le agaga o le fiafia. O outou tuaa ma o tatou matua. E ui ina u mai o latou tua Samoa i tulaga e pei ona i ai le folauga i le soifuaga i lalo nei, a, ae o lo o soifua pea i latou. E anoanoai faafitauli. Fatia sa faapena ona i ai le savaliga a oe Samoa potopoto. E anoanoai luitau o le soifuaga i le tagata ma lana e fai. Na oo lava i le ta faigamalo Samoa, e le itiiti, e anoanoai mea sa tutupu. O le a le galo le 2022 Samoa. Tulaga e pei ona i ai upufai o le ta Malo i le malae i Tiafau, Maota Fono o le atunuu. Ua faaiuina lenei tausaga Samoa i tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai. Ua faapena ona faateateaeseina ai le o lo o avea ma taitai o le vaega a le HRPP, le vaega latou te puipuia le aiatatau tagata, le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ae a le failautusi o le Vaega Faaupufai, le faipule mai Faleata 3, le Tofa ia Lealailepule Rimoni. Uma le faaiuga muamua i le tofa alofa na tasi i ai le Afioga i le Taitai ma le Komiti sa o latou suesueina amioga o sui mamalu o le ta Maota Fono. Na toe luiina e Tuilaepa. Toe aumai ai le tali mai le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu, toe foi i le Maota. Faaali o lou finagalo e tusa ma le faavae ma le aiatatau o le tagata soifua. O le a le mea na tupu? O lea ua faateaeseina le susuga ia Tuilaepa ma le tofa ia Leala ma le Palemene o le 24 tausaga. O le a le galo le 2022 i le avatū ma le aumai. Ioe talofa e, i mafutaga pele ua le gata i totonu o lotoifale faaleaiga, o nuu ma afioaga aemaise o le tapuaiga i itumalo ma le galuega paia a le Atua. Ina ua Ina ua faia nisi pou taua o le Maota Fono o Samoa, ua valaau le Atua i nisi o taitai e toalua i lenei tausaga Samoa, taitai o lo ta atunuu. Ua u mai o la fofoga, ua u mai o latou, ae le mafai ona faagaloina le auaunaga ma le tautuaga na ofo ai lo latou soifua e tautua Samoa ma ona tagata. E le itiiti, e tele ma anoanoai. Na oo lava Samoa i tulaga i le toe fesuiaiga o laau o le faatoaga i Etena, i tofiga ma le sailiga a le ta Faigamalo i lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Aiga Kapeneta, a i nisi e tulai mai matagiolo o le atoatoa le moni ma le faamaoni e tautua mo Samoa ma ona tagata. E ofo i ai lo latou soifua poto le soifua atamai. Ua tulai mai le Afioga ia Lesa Terapi Vaai e avea ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ua toe tofia le susuga i le Papalii John Taimalagi Afele, aua lava le faauluuluga o le Matagaluega o Faamasinoga o le ta atunuu. Ua toe tofia le susuga ia Sua Elena e tulai mai e avea ma Loia Sili o le ta atunuu. Ua maea tofitofiga i nisi o faauluuluga o Matagaluega o le ta atunuu e oo lava i le Ofisa o Aoga, le Soifua Maloloina ma nisi o Matagaluega o le ta atunuu Samoa e foi le viiga i le Atua i le filiga ma le sailiga sa totoa i ai le tagai ma le vaavaai. Ua le gata i le PSC o i latou e latou te pulea tagata faigaluega a le ta atunuu ma le fautuaga ua tuuina atu i le Kapeneta a le ta atunuu Samoa e lea ua outou sisila ma maimoa lau tapuaiga Samoa e ua matamata foi Papalii ae a le tapuaiga i Pulotu. Ua patipati ua faamalieina le tapuaiga a nai o tatou tuaa ma matua. Talofa e. Talofa e i le tapuaiga. Fai mai ua siva i latou, ua taavavale, ua pepese i pesega. Ona o le a? Ua ioe le tapuaiga i Pulotu Samoa e ala i lau filifiliga. I lo outou taliaina ma le tatou taliaina o le tuumumusu a le Atua e faavae ai Samoa, na mafua ai ona tofia faatulai mai Lana Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa e avea ma Taitai ma Palemia o le tatou ma lona auvaa Samoa. Le viiga lena. Le viiga lena o le Atua. O nisi na o mea sa tutupu Samoa e i le taumulimuli i le avatū ma le aumai ina ou manatu ai e fofola ai lo ta fala i lenei taeao. Avea o se faamanatu i tulaga e pei ona i ai le tapuai nonofo a Samoa potopoto. Ae fai mai a Pulotu ia Papalagi, ua faamalieina, momoli alofaaga, momoli ni faamanuiaga i le paia o Samoa potopoto. A, a o faapena ona faitau aso le ta faigamalaga Samoa e ona taunuu lea i le aso atofaina e tatou te patipatia ai ma sapaia le soifua mai o le pepe o le Mesia, le pepe o le Kerisimasi. Avea ai lenei taimi o le ta polokalame Samoa e lou atunuu pele. E momoli ai mai le fatu o Papalii i le tamapaua ae le polago le agaga o le faafetai, le agaga o le loto ua faamalieina, o le faamanu le faasagi i le Atua o Sapaota ona o oe Samoa potopoto. I lau lagolagosua i tulaga e pei ona i ai le ta polokalame faifaipea. O outou finagalo faaalia, o outou lagona molitai mai, ua tumu ai le ato a Papalii i le tamapaua ae le polago. Faafetai, faafetai tele. Leai se mea na gase. Ae ua na o le agaga o le fiafia Samoa ona o lau tapuaiga. Faafetai i lo outou taliaina. O le tufono ma le tuualaga a Papalii lenei. Ma lagona manatu ma motugaafa faatampoua ai le polago i lenei tausaga atoa Samoa e ma le ta faigamalaga aemaise o le ta polokalame ua outou taliaina i totonu o outou maota ma outou laoa. Faafetai, faafetai tele. Ou te faamagalo i tunatuna o le vai Samoa ia i latou sa faapena ona tuualaga i le masoa le matautia o lafoga ma faaupuga, a e le i tetena ai le taumafai a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ioe, e momoli i ai faamanuiaga. Samoa e ma lau tapuaiga. O faamanuiaga o le Kerisimasi e le mavae mai lou fatu ma lou loto. E faamanuia atu ai le Kerisimasi ia te oe Samoa potopoto mai lava i le tapuaiga a nai tuaa sinasina ma o tatou matua i maota ma laoa. Le tapuaiga i Lana Afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo ma le Masiofo, le Sui Ao ma le Faletua. Le tapuaiga i Lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi o le Aiga Kapeneta. Talofa e! Faafetai, faafetai tele. le tapuaiga i Ekalesia eseese o le ta atunuu i Samoa. Ua faamalo le tapuai, faafetai le tatalo ona o tulaga e pei ona i ai le tatou malaga faifaipea, a, i lenei tausaga e pei ona tatou i ai ma auli ai le latalata o le ta folauga Samoa e tatou te faamanatuina le Kerisimasi. Ia manuia tele le Kerisimasi i le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. Mai lava i tumutumu mauga, se oo lava i mutia, tutupu ae o le laueleele i le paia ma le mamalu o oe Samoa. E le faagaloina e Papalii si ou foi Pumomoo, ae avea le ta polokalame Samoa e ma lau tapuaiga e molimoli ai faamanuiaga o le Kerisimasi a Papalii lenei fio i vaa taula mo le lua le tamapaua ae le pola ua le gata i aiga o si ou tinā, o aiga o si ou tamā, o aiga o tamaiti, o ou i tu taulagi i le latou tapuaiga, sa o latou pō ai le fala ma tapuai nonofo i maota ma laoa ma le latou lagolagosua i le polokalame e faifaipea i lea vaiaso ma lea vaiaso a le auauna faatauvaa. Faafetai le tuumumusu, faafetai i fautuaga. Ua faaee ai ma le manuia a le asaga o lenei tausaga. E faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou i nai ou tuaa ma le tapuaiga. O nai ou uso taitoalua ma latou fanau. O tuafafine pele i mata o Papalii mo latou taitoalua ma latou fanau. Faamanuia ma le Kerisimasi ia te outou uma. Le loaloa o si ou aiga i itu e fia. Momoli atu faamanuiaga o le Kerisimasi mai le fatu o Papalii. Afai sa i ai se sasi, sa i ai se faaletonu, ua le gata i le faafogafogaaga a Samoa, ae a ou aiga, faamagalo le auauna. Faapito augafa faamanuiaga a Papalii i si ou loto i fale. E toaiva lau fanau. Io, e momoli ai faamanuiaga a le tama o le aiga, po o Papalii i le tamapaua ae le pola. A, amata mai lava i si ou afafine matua. Oe, Beverly, Sooa Papalii, aemaise foi o le atalii ia Lee ma le fanau. Faamanuia le Kerisimasi. Sioana ma Vesta ma le fanau. Faamanuia atu le Kerisimasi ia te oe le afafine. Le atalii ia Tinetali Papalii le toalua ma le fanau, Pula Vinaka. Faamanuia atu le Kerisimasi ia te oe le atalii toalua ma le fanau. Faamanuia le Kerisimasi i si ou atalii loia. Ioe, le atalii ia Sam Papalii o lo o faapena ona auauna i totonu o Ausetalia i tulaga o le Tulafono. A, momoli atu faamanuiaga o le Kerisimasi ia te oe le atalii. Si ou afafine ia Monica June Papalii o lo o i ai i aoaoga i Hamilton. Faamanuia le Kerisimasi ia te oe le afafine. Ae a lou atalii e soo ia te au, le tama o Amo Junior, Ioane Papalii, faamanuia le Atua o Sapaota i le Kerisimasi ia te oe le atalii. Jeremiah, aemaise o Satuiolosega, Aotea i lagi o Malo o Papalii, ma lou atalii laitiiti o Fotuonupule, ia faamanuia le Atua ia te outou uma, ma ia maua se Kerisimasi fiafia i olaga o outou le fanau. Ae a le tinā o le aiga? Ae a le pele a Papalii? Ioe, faamanuia le Atua i si ou toalua, faafetai, faafetai tele i lou faalaeiina o Papalii, o lau tumumusu faatinā, o so o se mea e te faufautua ai. Aua lava le polokalame e faifaipea a Papalii ma le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. Ua faamalo le tuumumusu. O oe lava o le pae ma le auli i totonu o lo ta aiga. Ioe lau Afioga e Tagaloa Sa Melefita, le pele a Papalii, tumau ma aveaveai ai. Aua ne i galo, o oe o le pae ma le auli. O lau tuumumusu e manuia ai, ua le gata ia Papalii, a o fanau ma fanau o lo ua tutupu mai i le faatauvaa o Papalii. Ia i ai le manuia o le Atua i lou aiga atoa, aemaise ia maua se Kerisimasi fiafia, lea toe tasi le aso ma itula, ona tatou patipatia lea, ia ma tatou foi ai le viiga i le Atua ua e sapaia ma ou afisi le pepe o le Kerisimasi. Le au aiga o Papalii i tafa e fia o le kelope. Amata atu lava i totonu o Aotearoa, Ausetalia, Amerika, Haua'i, Tutuila ma Manua, Samoa i Sisifo ma Samoa i Sasae. I so o se tafa o le lalolagi, faamanuia le Kerisimasi mo outou uma. Faafetai, faafetai tele. Na ou manatu Samoa e o le faaiuga lea o le ta polokalame. Peitai ane, ua i ai se meaalofa sili i le auaunaga a Papalii i le tama pau a Aelepolago. O le upu tautino Samoa, e ala i lou lagolagosua i ou aao tuuaeae ma le subscribe ina o le ta polokalame i luga o le YouTube, ua lologo ai Papalii i le isi laasaga ua faamanuiaina ai le taumafaiga o le tufono ma le tuuvalaau faatamapaua a Aelepolago. O le mea lea Samoa e lou atunuu pele ua e fofoga ma e faafofoga i le molimolitaina atu o faamanuiaga o le Kerisimasi. Ae ta te feiloai i le vaiaso fou, ona o tulaga e pei ona ou taua, o le a mafai foi ona outou silasila i ai ma maimoa i ai i ia faamanuiaga o le auaunaga ma le tautuaga Samoa i tusitusiga o le a faapena ona ou tuuina atu i luga lava o le YouTube i tulaga e pei ona i ai tusitusiga aua lo outou nofo silafia. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Merry Christmas to you all. E alofa tele Papalii mo oe Samoa potopoto. Ia i ai se Kerisimasi filemu, ia i ai se Kerisimasi fiafia i le paia o Samoa potopoto i totonu o aiga. Ola latou auauna. Faatauvaa. O Papalii lenei, Fiauivaa, Taula, Togia tago i aena, amo le lua, ma le ta polokalame e faifaipea. Soifua, mana lau faafogafogaaga, mana lau tapuaiga. Ona o Iesu. Amene ma amene. And Merry Christmas to you all.